Cancer bemar manjaknai Sanjana Debbarmani bagwi Samono o tongnai North Longtrai bisini siklarok pal baksa khlaiwi rang thumwi laikha je mansak chubachu sanwi. Bukhuk Sanjana Debbarmani sak hamna bagwi jotono pal baksa chuba laikha. Logeo tongo Umakanto Tripura tei Dharmendra Tripura. O chwng tini, chini je bukhuk Sanjana Debbarma, o chwng joto si je bo cancer rogi o manjagwi tongo, bini do chikitsa choli tongo. Oboni bai chwng tini, chini Samloni chwng jara youth tongnai rok, chwngbo bono jeswk phare ba khoksa ba khonwi jeswk mansui chwng bini bai help, bono help khlaina hinwi chwng tini field o ma khalaikha. Chwng jeswk tisai man abono chwng bono hoi rwnai. Jate bo chwng khoksa khonwi bo kisa chwng twi. Chwng twi hao kisa jekunu bithi kaisa painai to kam wngnai hinwi chwng tini akhalaimani main uddesho wngkha abono. Bo jaga kwlaikha mo? Chwng khe to tabuk Samno, Dhalai district Samno, Samno under RD block ni bisingo. Sir ni sinimung kha? Ani bumung khe Umakanta Tripura, chwng Uttor Longtrai block area ni borok ni. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and conditions apply.